Morning Jack. Nde amatitsoka sasimba iti koma nkhani ya Marcus. Nkhani ya Marcus Fakana ndakhala ndikupereka ma updates kuyambira chaka chatha. Ngati mukukumbukira ndi mnyamata oti amakhala ku Tottenham ku UK ndi mai ake bambo ake ndi azibale ake. Sono akukhala ku Tottenham anali ndi zaka 18. Chaka chatha ananyamuka kupita ku Dubai holiday. Summer holiday. Ananyamuka ndi abale ake. Nde ali ku holiday kuja anakumananso ndi mtsikana wina. Samampanga identify kufikira pano. Nthawi imeneyoyo Marcus anali ndi zaka 18, mtsikanayo anali ndi zaka 17 chakuti anali atasala miyezi 4 kuti nayenso akwanitse zaka 18. Nde akuti anayamba chibwezi. Kumeneko Marcus ndi kamtsikana kenako kumapanga zinthu zoti samayenera kutani kupanga. Tsono amayi ake amtsikanayo anthu akukhulupirira kuti ndi achiluya anaona mu foni mwake mwa mwana wawoyo mtsikanayo kunena kuti amapanga zinthu amagonana ndi Marcus. Nde iwo zinayipira ananyamuka holiday yawo itatha sanapange kalikonse poyamba anadikira kuti holiday yawo ithe. Holiday itatha anamtenga mwana wawo kunyamuka kumapita ku UK. Atangofika ku UK kuimba foni ku polisi ku Dubai. Kwaziwisa ku Dubai kunena kuti kuli mnyamata kumeneko zina ake Marcus Fakana amapanga izi ndi mwana wanga. Iyeyo ndi adult, mwana wanga ndi minor. Nde monga malamulo apolisi anakamugwira Marcus analasa anabwerere ku UK. Marcus mpaka na milandu ku Dubai. Nde lamulo ndi lamulo anthu amanena kuti anawo angosiyana miyezi 4 onse ndi maejezi amodzi. Amayi obwanje analeka kunena ku polisi nthawi yomweyo fachana anadikirira kuti abwerere ku UK. Nde inali nkhani up and down koma lamulo ndi lamulo Marcus anapezeka olakwa. Fachone kuti anthu anayankhula kwambiri, anthu anawukira kwambiri ku UK kutani anapezeka kuti Marcus anapangidwa sentence to 1 year in prison ku Dubai chaka chatha. Ku UK anthu mpaka na misewu kunena kuti mmasuleni mwana mmasuleni and by the time amamupasa chigamulo mtsikana anali atakwana 18 koma lamulo ndi lamulo. Marcus anali adult, uyo anali minor sichoncho. Ne Marcus anamangidwa koma anthu anali akufaitirabe olo ku UK mpaka na mabungwe analowerera kuchonderera boma la ku Dubai kunena kuti limtuluse Marcus. Not only that, amapempha mfumu Sheikh Mohammed kunena kuti chonde mpangire mwana pardon. Nde chifukwa anapempha kwambiri, they pleaded, Sheikh uchi anavomera. Mfumu aku Dubai anampangadi pardon Marcus kunena kuti Marcus akuzotuluka azitani azipita. Anampanga pardon Marcus anatuluka pa 3 July 2025 sana malize sentence yake ya chaka chicha. Wanyamuka wabwerera kwawo ku Tottenham ku UK. Kwatuluka news lero kunena kuti Marcus wamwalira. Wangokhala 3 months. Ati chomwe chachitika anatengana ndi nzake wazamutenga ku nyumba kuti kaya anapita out wakwera gamoto ya nzake yonso wa zaka 19. Nde magamoto ku UK I don't know maiko ena koma ndionena kuti ngati gamoto yako isali insured ukamadusana ndi wa polisi pamakhala alarm amadziwa imaonesa gamoto ilibe insurance amaithamangira. Ndi apolisi gamoto yapanga blip kunena kuti gamoto yeri ndi vuto ayamba kuilondola nde apanga siren yawo ija kunena kuti gamoto yini umayenera kuima umve kuti apolisi afuna nena kuti chani. Koma nzake wa Marcus sanayime wamba kuthawa nanga samadziwa nena kuti alibe insurance komanso alibe license. Nde kufuna kuwathawa apolisi atamuthamangisa for about 60 seconds kenako sana waonenso. Ndi apolisi achamazani amazungulirabe kuti aone ngati atawapeze. Munthu ayo mwazungulirayo akuona pali ngozi. Akafike pafupi akayang'ane galimoto munali Marcus ija yalowa pansi pa truck. Apolisi nokuthamanga afaya ambulance kubwera pamenepo kuti athandize kwanyamula kupita nawo ku chipatala. Marcus watani wamwalira. Iye anali passenger chabe. Nzakeyo ndamene anali ndi ma issues kuti akuyendesa gamoto opanda license, ali kuyendesa gamoto opanda insurance, komanso apolisi akuyimisa osayima. Ngati apolisi akuyimisa iwe osayima ndi mlandu.
nayenso ali ndi mulandu panopo kunena kuti wachita kozi imfa by dangerous driving. Koma zoopsa tsoka lake Marcus kunena kuti anthu amene apangira fight kuti Marcus atuluke, anthu amene apangira plead kuti Marcus atuluke asakhale mpaka na chaka, mpaka nadi mfumu ya ku Dubai kuvomera kunena kuti chabwino tuluka kumpatsa pardon. Basi kungobwera kuzafa. Ndimvetsa isoni ngati kuti ndimamudziwa personally because I have talked about him and I have made updates about him kangapo eti. So it's very sad kuti moyo sudziwika, kuti penanso magazi kuti ndebola kanakhala mndendemo mpaka na chaka kanakhala ndi moyo. Koma iyo ndi nkhani ya Marcus Fakana. Zikomo kwambiri.